Il s'agit d'une édition bilingue en 2 volumes. Premier volume, Poésie de Russie, 1912-1920. Deuxième volume, Poésie de maturité, 1921-1941. Alors elle-même, Marina Tsvetaeva, c'est une femme poète du XXe siècle. Elle est née à la toute fin du 19e, 1892. Elle est morte en 1941. Elle a passé une jeunesse heureuse avec ses parents dans un milieu intellectuel moscovite. Elle a connu la Révolution, elle est partie en exil pour rejoindre son mari qui était déjà rescapé de l'armée blanche en débâcle. Elle a vécu d'abord à Berlin puis à Prague et ensuite 14 ans à Paris. Et elle est retournée en URSS sous la pression d'événements pour la plupart politiques pour se suicider en 1941. В огромном городе моем ночь, из дома сонного иду прочь, и люди думают, жена, дочь, а я запомнила одну ночь. Dans ma ville immense, c'est la nuit. La maison dort, moi je la fuis. Les passants pensent, femme, fille, moi je ne retiens que la nuit. La poésie lyrique, c'est la poésie qui concerne le moi, l'intimité des sentiments personnels. C'est en général, les thèmes principaux, c'est évidemment l'amour, évidemment la mort, la vie, la poésie, parfois la place de l'homme dans l'univers. Ce sont des thèmes qui touchent à la personne humaine avant tout. Et pour Tsvetaeva, la poésie lyrique commence très tôt. Elle commence à une sorte de regard sur elle-même qui est formulé. Je trouve que c'est ça le principal départ de la poésie, c'est formulé. Elle vit quelque chose et elle l'exprime aussitôt, elle le redit. Et quand elle le redit en vers. La poésie lyrique de Tsvetaeva est dans cette édition rassemblée. Ce que j'ai voulu faire, c'est mettre de bout en bout tous les poèmes lyriques que Tsvetaeva a écrits. Elle en a écrit énormément. Moi, j'ai pris la totalité. J'ai écarté de cette collection les grands contes, qui sont très longs, la poésie épique et les drames. Mais le reste de sa poésie, j'ai voulu tout inclure. Et c'est ce que j'ai voulu faire dans cette collection, c'est-à-dire ne passer à côté d'aucun poème, petit ou important ou pas important. Il y a eu dans la vie de Tsvetaeva un roman d'amour qui n'était pas conventionnel. C'était un roman d'amour avec sa fille. C'était l'éblouissement de découvrir cet être nouveau, où tout était nouveau, tout était ressemblant et en même temps rien ne ressemblait. Et c'était sa fille. Et je trouve que dans les carnets intimes qui ont été publiés il y a quelque temps au CIRT, on a bien vu les pages où se développe ce roman intime avec sa fille. Et je voudrais lire un poème qu'elle a écrit à sa fille alors que sa fille allait sur ses 8 ans. Un jour, ô ma gracieuse créature, je deviendrai pour toi un souvenir. Perdu dans tes yeux bleus au loin, de ta mémoire dans le lointain. Tu oublieras et mon profil au nez busqué et mon front couronné de fumée. Mon rire importun et fréquent, ma main calleuse aux bagues d'argent, notre logis d'antan, notre grenier-cabine, de mes papiers la confusion divine, l'année terrible, malheur et liesse, de ton enfance, de ma jeunesse. Il y a eu aussi un autre roman qui était beaucoup plus désagréable, celui du fils. Et le fils grandissant
le désir de rentrer en URSS qu'il ne connaissait pas, le devoir qu'il appelait, elle, pour partir parce que son mari était déjà parti, pris la fuite pour retourner en URSS. Et elle écrit à ce moment-là un poème concernant les vacances. Alors comme il fait beau, je pense qu'on peut parler de vacances. Parti nulle part, ni toi ni moi, perdu pour nous toutes les plages, propriétaire d'un sou, été brûlant, pas dans nos prix les océans. De la misère, goût toujours sec, toujours la croûte sèche dans la bouche. Plat à bord de l'eau, manger l'été, espace de pauvres, poche retournée. Anthropophage de Paris, replets, joufflus, panse luisante, vous tous, mangeurs de poésie, ripailles de Grèce, 1 franc l'entrée. Et pour la bouche, lotion poème, refrain, sonate, verset, voûte céleste, fronts étoilés, eau de toilette le chant aux lèvres. Mangez l'été, Paris, plage sèche, pour vous soyez maudits, pour vous la honte, recevez mon autographe dans la figure. De mes 5 sens, 5 doigts, signant, meilleur souvenir, bon sentiment.